pasal thate chona bung samli le pakwana tai zakhu pa point antla khan antla kuna lu sei ho te chu an thi vek tur thu acham ol talova chon thanganen an che chulna ai mul khan angai tu na ati jingin athin rim are theingang lo tunhi an be pui thlak le na tura tan ero atop na ani tura an ngai to a he huna nge hian lu sei pasal tha te ngei tha mang vek an tum te ngei hi an tum na chu hlen nge ya ne na nen poiram kai le hi an tum em mai ani lu sei ho te jinga pui tu nei lova khomala tang an ni na anin ngai to lungzur mai lova an lal sai chona hian a pasal tha te hi aduang taka no pui lan na hun nei thei ani lo ero aril ru a hriam thin ti chu alang rang mai ni aliam tam main an pasal tharwal te point an thapui an sangmar le to hlea ma se thi an omnual thin ba ka hian liam chartlak lo mi somni don chu an omle ta a hewang hian be pui thlak na tura ralpui rel an thiam angai don tak zet to hun riel vin dar ko pate an run let le atanga zan khatna an puk puya lal ho chuan an thu khom nga la pasal tha te hian an puk pui mun lo venga poi ho in nor tir ain poi ho te hi nor masak an thlangta ani he hiral sing le dar ko pate rotna ania pasal tha a chhir chin mi pathum tal ero puk puya mun nga kin omse ti te chu an rel dan chu ania an ral pi rel dan arorum ang bokin in baina mun tur po an thlang uluk hlea he hi poi ho te an ne theina kong thata ka po an ngai ani alo bira poi ho te hi mi somnga chuang don an lo min an thria chumai ba ka an pasal tha kho zual le rong ra zual mi pathum te an ladam tlat hian dar khu pangai tu na ala hlea an jinga chon thanga aladam tlat mai buka he mishing hian dar khu pathapui atiza zek ani bera chon thanga lu lova thi hi dar khu pa hian atum lo hle ani an tum lok angein atuk jing taka tlangwal pali an thok chuaka helai an tom nang pui ral mai chimlama hian lu sei khopa khat a om ti hi an thri ani he kho ero kholian lo tak poi ho laka po tran kho ngam lova tlom ma sapol ania anni hi la sai chona le apasal thate hian an phut ni lovin lamkal atan ti in poi ho hena an lam tang an ni sanen tirliam an tum chu ani tlangwal lamkal te hian he kholal dar vu ta hi biak fel ngei po an tum hlea anni chu poi noya kun anni to bok wangin anni hian poi ho hi an be thei ber tura po an ngai an tom khom na atanga lo fing tam tak ni talo chu an lamkal te hian chuma aliam maya laldar vu ta khuwa khiang chi phi an kaya khuwa an lula hian pasal thamu mal nei lo laldar vu ta khomi te an lo law view mai ma se tual mi te bi in an lal chu biak an du thu te an thu ken po thu tha ani thu te an soi pa zela mi te po chuan thata ka bi in lal ina an khopa pakhathian a hroi luta a lal in an lula hian laldar vu ta po a upa tenen an lo ti meka laldar vu ta hian an ni hi ala hriat ngai lo awangin alo ngai na lo hle ti chu a mela alang hil mai an upa te la uitang hol be phok takin an phok ramaya an ma arunin lan tlangwal pali te ro chuan an khodin mun hriin nui sangin lal hi an be ma sate te a an thu thlen du po thatakin an ni hi an hril thuaya he an thu hian enge an zel don ti ro chu an ngai chang zui khiu mai ani lal vu ta po chuan an hanin soi azara angai tu na asor bing ve ta hlea atopa jong hui hom takin ani don takmo nangni kan unaw te hian poi ho laka hriam in la lek ngam ta hi kan tan himna ani zoma oma keni khuwa ve jong heite mai kan ni ta si hian in thapui do pui tur po a che theilova min siam ta ani hile alo ti ve sap sapa tlang zol tlangwal pali te jinga moi pui pu ber thangle nga chon lal chu a han en khiawa chuta atang chu lo hre ve thei an na yam ti te lal in nai vela te chuan an thula kai soidar du mai om an omem ti te chu aven thon thua han hle ko le ta zo zawa chumin nu lal chu nai zo ka enin lalpa in khodin mun kan hri e pasal thamu mal nei lo khuwa in ni na te in tam tak lo khuwa in ni lo na te a tu kholal ma in poi ho laka chia khuwa in tuta hi andem ho lawang chu a han chol wanga amit phim zet chuan lal chu mit khap lek lo chuan a han en le wanga chuta thola khak pa chuan molkil ta chu han hle ko le ria
lalmita taka en le ran lai chuan eng kan thuron ken po hi imol kil phachin te hian ria ula athamai omasin lalpa he thu hi kan tan iti thei ro pui berpo ani dona tuna hian kan unaw khotela kan thapui min dom tu tur om talo chuan le kan ai owa poi ho ibiak angai ta ani hantia lalvu tamak ti chu a hoi phok hlea poi ho te hi an sia khuwa om tama se abechak lo hle ti la amela alang reng mai avai bel paktal talai lak thlak pa chuan tlang zol tlangwal te chu han hle kola a khai nau teu poi dul kha khote biak hi kamo atla karwat lova maro su in lal sai chona ka za ema wangin ami phut na thu ero hlen ka ngai ta ome ai nga po su ni sela ai eng tian ang ni khola hetikova poi havin an hofal tarieu cheu hi angai na ka hrelo hlea lalfing tak chuan anni lo ti lung oila athiam ngei ome tia ka ngai tu lai ani nen poi ho hi in lal chuan abemin to ariak ka lo ngai sin le lal ngur khote lal tlang khote le khodang danglal te la in poi ho te le kol ho te hi an let le to emo an ti hloma nangni khola in la re ta diak sinen in tap na chin riela tu mareng kan om talo chu ani han ti zoi sepa azo na hi tlang zol tlangwal thangleng a hian achana po apengal ngata lal ne na hian ni elalpa imi zo na hi zo na om takpo ani ngei om asin kan pasal thadar khu pa hi poi ho te hian alunung ngeya pek tiam turin kan lal hi annor ta thina kan chuti line kan pasal thadar khu pa kher hi zong engti kong main poi kuta kan da don lo ti hi kan lal thu ani si kan chuti nak na ka line keni khomal minnor tamai lo chuan lusai nampum angin min run ta sia kan lal hi alung oi thei to lo hle ani he thu in lapuk ta zela hian kan lal chuan thi huamin poi ho do hi arota chu ani bera ainga po chini sila la sai chona le akhwa te hian atop thlinpui thak hi kan du to ni he thu a hian kan tan kong khat chi ero min ti saktur na poimo kan ron tuk sak mai che ani e ati tange nge ya he thu awang hian lal vu ta mual kil te makti po an phok hlea lal ngei po hian lal sai chona le apasal thate an tran tlan zia te pasal tha pakhat nun na aya akhopuma tor ngat adu na thinlung te hi an ngai sang zual ta hle an ngoi thaplai chon lal vu ta chu aron ding hluaya kan pi pu te zongin khau takin poiral an do za thina keni ve zong kanin phachanin ral hote thu vuak lo vuak rol pui tok la kan bo ta lo chu ani lal sai chona thu chu ka zui anga poi hote chu kami te nen kan do ngei turani ati ta ngut nguta he thu alakhian tlang zol tlangwal te atilom ta hlea ma se antu kalpui dana poi hote chu do anga lang lo turin anti taria antu top na atan po lal sai chona ai o tu hian lal vu ta hi khapdain lalpa izara kan thla among ta hle mai e maro chu poi ho hi alanga do pol alo tang talo phot ulangin tundin huna chuan kan khomal kuta tlak tir hi kan du ber ani an lam tang anga inlan ilangai ta oma hi kan thapui min dau khau na thaber alani omasin sun thanga bitur chuan itlangwalte tir ta langin in beina mualatan khochak loya mual in kho thui tak saidan mual kha kan thlan thu min han hril sakang cheu atita ani lalvu ta tangmar thal to chuan chulai mola in beina ro pui tak tura chuan ami te tir ve ngei atum thu aron soile tangata ma se akhomala mor bok ngam ngat tlang zol tlangwal te hian amale akhwate an ven thona wangin in rol ri lo turin an thlem let ta hiala lalvu ta ero an lek pek na sata hlea atul phat chuan ama po atho don thu te hial asoita hei ero tlang zol tlangwal te hian an thu kaldan azirin ni te se lalpa ti in thu an thla a he mitlai vek hian tlang zol khotlangwal te hi an let le ta ani tlang zol khotlangwal te an let le nu khotlai lama lal hian akhopa hote paron kai deuh te chu akau khom thuaya an khodai deuh patling thathum lam to te po akau khom vekani soitong khan laldar vu ta hian pasal thawang lai kai tuma anei lo thlat maya akola in somruk or anni chho awangin poi ho laka chia koi ma saberat lu po anni tuna ero lal hian tlang zol lal hi aza ngoi ani bera chumai ba ka poi ho te an re vekto emo an ti laya tlang zol khuwa an lo lamal tan ngat ngathi lal vu ta hian aza em ani
he thu hi apasal tha oi lam to ten hena po wang takin a hril tlang veka anni pasal tha te point an thei to ka poi ho te chu saidan muala thi huama be ve chu an chak thar ta kher mai an jinga pasal tha line lek phek soi thei pulai do la point kan thi le lu sei nam tan kan dam le lu sei nam tan ti in atop na kan thlenang chule khonge lai toy pa kan milulak chempo akhua a hareita a kan mei pek multela atui ek zo do ne kati le sai chona hnung zui hian thok ilangin thi huamin poiral te chu inor te angkhai tin ain lek phek ngal thina pasal thatang te point lal sai chona le akhua te torna chu an leina zual ta hlea mani khuwa po omngam lova an lawak vai poi hoten an lanor ta jela chuan poi ho laka an tluta te chu an jak ngoi ani bermai ma se an lalvu ta thu angin lamkal intir masak an rot na phota lal sai chona du dan takin lamkal te hian poi ho te tomna lai po rang takin lu dro se ti in an rel ta ani tlang zol ko pasal thadik tak te chuan in mal pil na hun an hlen thaka in mal be na hun la du thalin an hlen le ta atop na atan mun le muna chau le chau ngam le ngam mi pa in ring pen pon chungin in zon buai ngai lovin nu naw te tel lovin eng hriam po man oin in beitur ti chu kol ke rotna ani tarep mai kol ke du dan meu chu an lal point aza tok ti alan tira an lalin adu angeya lamkal atir tela an hlotling to si an lamkal teron le tuk chi a chuan lalvu ta khotlang wal panga te point poi ho te tapna chin ram hi an lut ve chia an ni hi an valu pa tlang su ka hawa thok an ni ma se hemini hian an kalkhan afu talo deuh nge ni poi ho te in khorna khiang mual ruam an lut hlotia hian poi ho te hian an lo ep tamaya valu pa tlang su ka hian thalmin thla khum su khai in chia khuwa lalvu ta khomi te kan ni e in ne na tlang zol kho thu angin lamkal thu ron thlen tura lo thok mai kan ni e tin a au tarai eraya sun sang meng tangru tola a tho suk to maya an ma maya lo lang lu seimi tu te emohi ani hian alom ho lo pasal changun te bu ka chuan aron khap vuta ane na chuan ngoi te thina solal vuta khomi te sajong kan lam tangte an ni kan hriat sa khamo an ni thuron thlen turla kan tana thu thate ain honna ai ani ma jok theye tlang zol khuatela an khan tlak kan la bi mai thei si lova konge insan marpa po aniange anni ho chu ilo dong song te angkhai atita chuan sun tranga ain beng dai ta rama emini hian sun trang ho hian tlang zol khomi te kha achim loilama tangin khan tlak fu theina an dapni tak ania amani in tai zakhu pa koina noya khan rem zong hian an thokni leng zak to ni ma se tlang zol khomi te hi an tomna lai puk pui kha an juk nu thei hlek lo maya nilenga tai zakhu pa wak chaw ron hole ta hi angoi ngul to mai ani ome atuk le ala tiang hian sun sang hovin an thok le a ma se an tomna ram atanga thui an kalmain lalvu ta khuwa te hi an tok ta ani sun sang ading pe ul chu lalvu ta khawa lupa tlang su ka chuan aron pan vuta e khai kan lal zui pui u naw te laka zong thu chia la kai kan ngam nemo kan lal chuan thu pui mo tak min ron ken tira he thu hi in bitum mek tlang zol ko te laka po ne na tlon tling a thlen na ai ani thei hiala kan ruat tak chuni a han ti sapa sun sanga anui ke arta huk maya tai zakhu pale ngun te bu katela in chu thu tu danglam tak chu hria chakin an phi cheng to mai chon thangala an sira alo ding bial mum maya chon thanga hian heng poi laka chia khuani to te hi zong angai poi mo viu lo ani hi chuan poi ho te laka anni hi an khuate ain an tlak hlum mol hi alo hlau te daya hetiang renga ril rusuak sual aputna awanga ahoi her danglam hi lalvu ta khowal upa po hian amu thiam khiu mai sun ranga chuan walu pa su ka chu aron pan vuta khai in lal chuan eng thu chu mo min han si mu adu ta chuni hei a tho top nan tlang zol khomi te po kan nor to dona ne na nen kan ron let le tika zong in khuwa po ron tlo le hi kan tum viau ani kan ne na lom na roi pui ma saber turla in khuwa hian in lo buat sai mai lo tura kangaya in lal komchar chu pui handom po kachak na ari ta via ve a han ti supa walu pa su ka chu anui ta tha a he thu hi muang changa ngai tu angai tamai o masin
tiro khai rem iti chuan in buk lama let le ta ilangin ta chuan kan thu pui chu ilakai don ang miang a han tia arot na chu poi pasal tha te phur zong deuh mai alo nia chak takin an buk lama an let le ta a poi ho hian tlang zol khuate tomna lai an man fu theilo hi mak an ti toriwa an hun khoral to te an ngai to hian lal vu ta hian thil thate aron rot donin an hri ani an buk an thlen hian chun lai akai to a an thu pui po valu patlang su ka hian akam keu ta ani tlang zol pasal thate chawna ro rum lutuk tak chuan sun ranga makti a hlo ta hlea sun ranga thobu thian a poi kol nam lai pui mai chu vai kolin a chu ti zong chuan mo chawna thunen lal sai chawna chuan min ron ep ngam tak ni khai a pasal tha dar khupa kol ke ya kani ye inti in poinam huai sen te chu mun khata in sul puya min ron chawngam amo he thu a hian in remna kan siamanga ne na kan chan nge don awangin lal sai chawna le a pasal tha te ka soi salum vek nge yang le ati taku kuk maya ani ang bokin tai zakhu pale ngun te bu ka te anin shau sana sa leya chon thanga la banglo e kan chuti dona chuan an chawna chu tunge nar phalang ni le tlang zol khulal po chu ron thok nge sela ami te kan that mang lai nge chu ami tin ron mu sela a tha ome tin ani po hi ain shau sana sa le to sek sek chungin sun ranga chu han thlek le vuta akai poi pasal thate ming athan na ayatan an chawna hi nitamin dang ho su se arang thayang berin saidan muala chuan kan lut done ti in thu cha let langin naktu kho en lai ngein anni chu an ron kai ve turni ti in thu cha zui te khai i thlawenga keile ka koi te po kan thok anga anni chu i han chan dar vek te ang khai ti in arum ngal maya sun sang anuam ti anui ke kur renga sun sang te thian thum hian mun rem lova lu sei ho an nora pianga an chan a cheji mai hi an ngai tu angun to viau thin mun rem le an ram hria chena jong ningat sela an chak nge hi an ring em thina chu mai ba ka anni ai ram chin thra chiang jok lu sei ho te hi an hriat lo na lama an nor reng chuan an boi azol le don ti hi an hai mi lo he wang tak te hian mun rema nge in zon boi le in boi ngai lova an han phek sual mai tur chu an phur em maya saidan go puila an hriat chian ve mun ngei amualin kho zol dur maile thel hun maite asir hola luite dam zetin alun hual ruina lai ani awangin an phur lutuk hi an zuang lo chau chu ani bermai valu pasu ka po arukin anui ver maya poi hotel ka hian an khuwa hian hriamlak ve nge po atum ve viu mai poi hotelain an chia khuwa ena an en lai hian an laka an hel rukhiau to tila a hre ru reng mai sia a ko to pa mi chuan an lal ho hian mani nam na chu an lo thurol pui ve tlat si poi hotela chuan an lam tanga langain khai tlang zol khuatinen kanin nor huna chuan nangni po thu thetua in lal ho nge chuan in ron thokang chule ne na chang tu jok te ne lai nge lo mutu in om hian a chiang bi ka chu chuan poi nam te hoi sen jia a ril ome in mit mu lai nge in dar khupa ka that anga an lalle an koi tela ka chandar vek don ani tin sun ranga po anui ke duai to maya lamkal valupa tlang su kale anaw te po anui tha maya an ngai to nala an hrelo hle hian an nui ati zalet ling ni hialin a hriat ani hemit lai vek hian an thu ti tluin valupa su ka te ho po an let lea an ni an liam nu hian khaile kan ram hriat lo na laya in nor reng jong kan che chualna ai ani thin zia kan mungun ta a tuna jong lu sei lal sai chona hian a sovin ami te thi mang vek theina hunatan chona aron siam ta hi amak jok hiale munle muna kan hanin nuai to don chu ania chu mi padik tak te ti dan len nge tur po ani boke naw teu ram hun khata in be na hi ne na in a len nge tur ani a ramchin bo tak chunga ral puinor ain hei nge hi in tan po chakna hun tha ani e ti in sun ranga chon a koite a fui na sa hle tai zakhu pale ngun te bu ka tela banglo an bul mai luite a anni pani hian an chem an ta set maya sila ero mi pa taka da ngam turin tlang zol pasal tha te hian thu an ron cha awangin sun ranga te ho hian ral pui rel ruk na chikhat an val khiau thunga he an ral pui rel dana hian silai te chu
an che chual thula ban mai thein mol sira munrema thu ruk vektur ti te chu an rel dan ania tuna hin silai funga lai an kena wangin hengan silai te hi man lova da mai antum haulo he thu hi anin sil rungal veka chu mai ba ka silai te an lo thu ruk theina hun in siam tumin saidan mual hi lusei hote aya masa athen an rotta ani hun aliam tamhain lalvu ta khowal upa mel an muwa valupa suaka hian impact suan huna nge chuan kan khuatenen lo tho kan tuma in chira tan kan kho ve zongin poi hote hi kan hne nge yang le tin atong arum to hlea lalvu ta khowal upa tlang suaka hian poi hote hi pasal tha khau tak tak an ni thu te an tha tak te ai ma khan tu na ladam te chu akoto pa tang tur to khir tak an ni arin thu te asoya chu mai ba ka an rot angin mun le muna impact sul mai chu poi ho du dan ani thu asoyani valu patlang su ka hian lal sai chawna po amu thuaya anhena chun lalpa I pasal tha te nena in rot na hi tha kan ti lo hlea poi ho te hian an ram chin hriat lo na in philton na hun hi an hlau to zoka an ram chin hriat lo na muna ram chin the zok nang ni hi an hu pur hle cheu ani chu hun ero in rot na hian a phe dang lam ta ka wangin an loma atlata ani khamo ati nu an rot na chu poi ho te loma atlak thu te asoi angei chon poi ho te chu an ram chin hriat lo na an lo be thin lai khan an ni chu atop thlenga an chak zok don zia te a han soya la sai chona ero aron nui ta haka la sai chona hian chu jong keini lam point kan threna me mai maro chu kan pasal tha te hian mi pa taka in chona hi len an chak zek zo ka wangin hi kan len sak angai ni a han ngoi te ta aron dak chuak le chuan valu pa chu a han mil ngata ka pasal tha te hian lu sei mi lal dang te tlom na khan za kut an kum tak mewa heti khopa kholin tak tak te an zor tamai a hian poi ho te hi sapui rual lo taka lo tur an ni lo zilan tir an du ani bermai du ni sela jong imi kam hril ange khan an ram chin hriat lo narama fawang akai main poi ho te hi kan pasal tha te hian an thlem lutin an philmang vek thei renga maro chu chu hne na mai chu du tok ta lo chuan kol ke nge chuan mun le muna po poi ho te chu hne ngat adu ta ani han tia he thu asoi ta khian lalvu ta khowal upa suakale anaw roi pani te makti a hlo ta hlea lalin asoi ang takhian rampil rila in pilna aya chiangin munrem le munrema poi ho a chawngam hian dar khupa an ngai san na hi van atong kai tir hial mai la sai chona chon nui sak pain anni pathum chu aron thlek le ha a khaile him takin in khuwa chu loi le thoi ulangin in lalpa unaw anga ka enjoy tur lal ngei ani na po kan chian ta lalvu ta chuan kalam atang to ti la ka hreta a he nge hi ne na kan chan na konga po ati ro puitu alani molang le kan heti lai ero chuan in khuwa ta chu lawin rol ri lo ula ka duwa ka pasal tha te hian atop han thleng ta pot sela chumin hulama in chet angai hun a omta ka le hriatir na chu kan ron siam nge yang le atita a valupa su ka le akoi te hian lal sai chona lo hoi sen zia te a pasal tha te jinga dar khupa rol thar te ni chunga ming cher ngei kha ataka alo ro pui zia te an mukuar kuar hi ani bera an kolama an let le ma hian dar khupa te ral singa le val upa te point unaw muin an lo muloma valupa hian anni hi chakna munge turin du sakna ahlan molmola atu top na po an bulmaya aruka an lo tho don thu te asoi ve ani he minute lai la la hian anni hi an let leya an hokonga hian in beina ro rum lutuk tak ngei pipu te huna hetianga munle muna infect sulna thleng mai tur chanchin lo hi chu sei tur ria tur tu man an hre to lo valupa su ka naw te hian tlang zol khotlang wa te le pasal tha te hi an hlo pui hle thunga poi ho te kha anni ai ma an la tama wangin an hupur hle lo thailo an ngai tu an la adik hlea tlang zol kho pasal tha te hi tlangwal somli bakin an zui thai don lo ti hi an hmu ani sai to thin angkhan khang in malphirna ngopi kara in beina te khan tlang zol tlangwal te jinga ral pui nor zui thailo tura hliam nei an omnual sia hi an ral be to na lama che sual ta te kha anni valupa su ka ngei po chuan anaw te hena chuan an che thun a thlen vai chuan thi huamin an be ve don ani ti te chu asoya an khuwa an kai nuwa po an thu hi an lal hena rang takin an thlenta ani
atu ka tangin siam toy siam na an han thok phota emi zan an hun man me wi zong lungai zan tia soi thei ani hial ome an puk pui tual tina chuan fur fem khothiang ku kara tlar kaiden zan eng phuk mai chu lomin nula le tlangwal an wa vai narama po in thalel taka in mangai zel te chu anin lem hloma ting tu luanga te ting zara te le lungpui chunga te thu in an pu pui veng pa zelin anin di thli thlia anila taka ngopui ram pilrila lo theilowa ral ho awanga tap annia andin mun har sa bermai patlang ngai na kara hian mangai na dik tak chu aladu am tho mai andi rukte ral beya an tho changa lungaya tapru fo thin nulate hian an hun ton le tur hi an hu phur tak me mewa dik takin ral beya an tho changa piang khan an tan khuanu venna an lo dil ngat ngat thin chuti an lungai thin to nen an pasal tharol tharro rum top tak meu dar ko pachuan azepui achu to sia poi hote chu amor bok pui atum dan la aro rumin adang lam ta em mai si hemi zan kher hi chuan tiang hian nulate chu an ngai zong te oma trapin an room ani bermaya tlangwa te me point poi hote hi an riat lo narama lambun ta zel jok se an tan dam kho chuan hun atam jok thu te an sei ve hil mai nulate hian dar kho pa hi an dem lek leka ma se kol ke hian soi tong khan chiang lutuk taka in ring le in ring in chawle in chaw mun le muna in beilolo hi adu dan ber ani na hi tu tan ma angai dan so son tura nor kal thei ani to hlatlo apa pu sa ta me point amani in taite iral pirot hian nulate chu ngai zong sunin asiam theya nu then khatela pasalte sunin asiam ol samjo ka sinle heng kan khonau pangte te hi han entala paneilo an tam to nga tlang zol komite tia chal thei mihring tu mala mu zui tur omlovin kan mang thak thei sin le tin atum dan hi thak turin alo nor fo to thin ma se afapa kol ke ngoi ngel mai hi hemi zan po hian atum ngaya atang het hle mai ti hi amule tapeka apa hian lal hena po amani khan afapa ralpui roth hi phetla turin alo nor to ani ma se an lal le afapa hi in pa fa tak ang chia in kop an lo ni ta sia lal hian e khai lungai su khai khupapa ifapa hian he in beina hi arot liam ngot ani lova chan thate anei ni ifapa hian he tiang opiram chin bona kara nena kan chan mek na hi poi hote hian hun local lea min chirbel nan tak an mangdon ti hi angai to lok tlat ani poi hote lu chu lafai vek po ni ilangin lu sei ho chuan kan ram chin riat lo na min bei ani an ma ni in lan ngam ta chi lo chuan min beya anni palsin ram rejok anni na mai chau chu an chak puye ti in min la deu zui don ti hi angai dan ani tlat ani chu an chuan lam an nei tur chu ifapa hian adu lo hlea chu achapa lu seilal dangte poi lau renga khur mek te mit mu nge chuan chiang bala poi hote lu sein an ne na hladau hi cham atum berani chu i hria reng angaya ifaparal pi rel dan hi to na china chuan phet koi turin mintir to lo te khai ti in dar khoparal pi rot na hi alo hril fi ta a heta china hi chuan pusa ta po amin ta deuh hleka ma se pusa ta hian afapa hi athidon ria ka ngai na ero anei lian hle ani nu berle afarnu tela an trapru bang thei to lova anni ang bokin chung tin te chuan tun hi an thina ai tura an ngain an lungai hle ani bermai dar ko point heng an bo ruak hi a reve khi orenga ma se hemi zanang pui nuai tlar kaiden zan loma nulat langwate anin di real life po hian atum aso son lo zia hi atilang tlat maya hi achian em na chu an thlang lok luitelia chuan apoi ko nam ngei mai chu atat set to mai ani